ДогӀа-метта хьийза вевзаш, нохчий Ӏийр ма вацара, керста цхьа хӀума делла делахь. Дера вацара, паргӀат хьала а иккхина, цунна тӀехӀуттур вара иза. Дера вара. Ткъа цундела лерам кхечу къаьмнийн алсам бара хьуна. ХӀунда аьлча барт болу дела. И барт ца хилахь, и лерам хир бацара. Мархин баттахь ойла вахча, таӀ вай чу волале, ши-кхо сутка яккхийтур вай, я хьуна хан тохара. Ойла вахча. А болх хьо дӀа а тесна вахча, хьала а ван хьуна хан тохар яра. Болх дӀа а тесна. И хан тохар елахь, уьш бойур белахь, нохчий тхо арахь хиларх, догӀуш гур еш, кхидерш, охуш дӀа а са. Марха досту де ду-кх, валлахь, сийна цӀе ялахь, и шаьш дор долуш, и терчий дӀа а хуьйцуш, и говраш дӀа а хуьйцуш, лахь болу цӀа богӀур бара. Валлахь, бахарх. ТӀаккха царна догӀу ма цу массо а волу йиш ма яц, чу цхьаъ ваьлла, чу а велла, цунна таӀзар дийр. ТӀаккха и цара и массара а до дела, лерам бо дела, тӀаккха цундела ма ца бохкура уьш чу. Дера бухкур бара цхьаъ, айши и къайлаха дӀа а вахана, и марха достуш хилаш хилла. И берриге а болх цара охьатосу дела. Цаьрга хӀума ца алара. Вай белхий ма хилара. Белхий. Хьан даьхкинчу хенахь хӀусам йолуш чу мила верзалур вара? Хьаьнга хӀун далур дара? Оцу сохьта хьан лулара когара йиша-ваша хьан тӀе а волу лап, оцу цӀа а дора хьуна, божал делахь кхин а дора лап-лап олий гӀовший. Хьохчо хьахара хьуна, дечиг елчо дечиг йолу, шен-шен говза йолуш хӀума дан а деш, иштта дӀанисделира-кх. Дукхахберш дера нисбеларе. Оцу белхий беш. ТӀаккха белхий бар хӀун ду? Оцу бусалба динца долу дела ма дара иза. Бусалба Делан дуьхьа, Дала мукъалахь, олий вон дара Делан дуьхьа. Буц, ва тхо духа дара, буц чӀогӀа ма яра, тхо карнага дора, оха-м чӀогӀа яра бац, бецаш. Да, и жӀанто тӀе санна лаккхий буц ялара. Бухара-м онда хилар, хьаса болуш. Ну, тӀехула кӀеда хилар, хьаяккха. Юха оха ша ваха а вахана, ах гале и буц яй. И тӀаккха тхан нанас кигра аьтта, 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 кигра ата, аьтта, кхехка иза. Кхехка а йина, цунах йолуш къахьалла дӀаяккха. Кхехкош ма ю иза. Йолуш тӀаккха лулахара зуда ечу. Хьо хӀун деш йолу, ваза, или тхан нене. ТӀаккха дӀаяха, дӀаяхана, оцу сахьте еана хьакхечи, кедахь жуьйраш яхьаш. Хьакхечи яра, хӀанза а яра. ХӀинца оцу бацах ахьар жуьйраш тухахь, хьуна дика яа ма хир йогӀур хьуна аьлла. ЛадогӀалахь. ТӀаккха и зуда хӀун дан йолуш йолу? Пхи-ялх цхьана кедахь картол хилла цара, и картол кхехка а йина, и жуьйраш тӀе а тоьхна, пхьор дан йолуш хилла шайна. И картолаш цхьацца шайна екъа а екъна, и жуьйраш тхуна а елла, оха йиъра-кх, и тхай, оха яьккхина бацах тоьхна. ТӀаккха хиллий гӀиллакх, хиллий тӀаккха, милла дӀа а яхана, шен бераш ца яйра хьуна. Шена и картол кхаьллина, шишша картол декъа хиллий, цхьа кхалла а кхаьллина, и жуьйраш тхуна а елла, оцу бацах тоьхна тхоьга яйтара-кх.